Tak, widzę, co się stało. Jak widzicie, widzowie, mamy... Tak, mamy, widzowie, na Sergiu 1000 pucharków. Bro, nie, jak to się stało, widzowie. 1000 pucharków, OMG, naprawdę źle, to było takie ciężkie. Pamiętam, widzowie, jak to było, że po prostu wbijałem 800. A teraz 1000 muszę. To jest naprawdę ciężko. Serg dużo zadaje, aż 2360, ale on ile? 4 razy po 960? To jest o wiele więcej. To jest bardzo duża Kenji, ile? 1500, więc tak słabo. Tutaj 2 razy po 600, to tak może być. Tutaj 1700, a tak. A Spike na pewno dużo. No 1080, no to okej, ale Spike na blisko też jest bardzo dobry, więc zostawiacie sobie łapeczkę do gry, jak chcecie więcej odcinków z wbijaniem 1000 pucharów na różnych postaciach, widzowie, ale Sandy i Mac, myślę, że Sandy, nie, myślę, że Mac i Sandy to sobie zostaje już na sam koniec wbijania, albo w ogóle nie będę na nich wbijać, bo po prostu jakoś mi się nie kręci wbijać na nich pucharki, więc no okej, widzę, więc takie tutaj było, że po prostu mieliśmy na Sergiu 1000 pucharków, to jest bardzo dużo, widzowie, oczywiście. No chłopie, no po prostu 1000 pucharków na Sergiu, to jest chłopie, to jest bardzo dużo. Więc to myślę, że po prostu zostawicie za tą łapeczkę do góry i suba. Już nie było takie ciężkie, to już było nie takie ciężkie jak na Spike. OMG, chłopie. Chłopie, ile ja to wbijałem, dobra. Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Oczywiście dużo wbijałem na Spike'u, bardzo dużo, więc mam nadzieję, że się podobał odcinek tej widzowie. Ja mówię widzowa. Dobra, widzowie. Więc no, mam nadzieję, że się podobał odcinek, widzowie. No i widzowie na rapu.